Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, даьй-ноаной, вежарий, йижарий. Вай просторах интернета дукха воацаш, Ӏотувсаш, хьайоаккхаш картинкаш дар вайна именно укх хӀамаца связанный. ХӀана аьлча, ер дӀа ца яьлча дергдоацаш уже хьалтӀакхаьчад вай. С седьмого класса по 11 класс бераш именно е хӀамаш Вайлдберриса сайта чу заказывать деш, е фу хӀама аьлча, разные энергетичные хӀамаш йоаккх укх чу, хьажа, мержа хьажа йоаккх, хьажа ваьлча, сага чувствуш хулац, сага чувствуш хулац, хӀама аьлча хьоабакъ ба укхо. Впоследствии этого вайцига дукха случаеш хьа тӀехьашка хьа нийсъеннай, укхо дог-гӀулакх Ӏолийга, зӀамига кегий долаш да бераш, школе деш долаш да. Укхо дог-гӀулакх Ӏолийгаш, больнице кхувш, фу даьд ца ховш, фу ала деза ца ховш, момент нийсъеннай вайцига. Цудухьа чӀоагӀа дехар да тха именно даьшка, ноаношка. ЗӀамагӀа бола вежарий, боккхагӀа бола вежарашка да тха дехар. Шоай цӀагӀарча наха, шоай бераша именно Вайлдберриса сайта чу хӀама заказывать дой хьажа. Е заказывать дой хьажа именно е хӀама устранить де шоана, е новый да шоана вайцига ӀодоагӀаш латташ да. Россе дукха я дӀадоладенна, вайцига хӀанз Ӏодала доладенна дар. Ший къахетаме АллахӀ цу берашка тӀагӀолла дӀа, укх хӀаман тӀагӀолла дӀа бизнес я, укх хӀаман тӀагӀолла дӀа, ший рузкъа тоаде воаллаш саг АллахӀа сийсаза воаккхалда из, АллахӀа хӀама метта ма доаккхалда цун, тувлабенна лелабе вежарий, къахетаме АллахӀ, Дала ший метта доаккхалда, Дала ший АллахӀ ший дегамаш хьаделда шун. Вайцига ераш Ӏочукхухьаш, наркотики распространять деш бола нах, нагахьа шо хьа метта даьхка дӀаоттадолаш да, АллахӀа метта даьхка дӀаоттадолда шо, нагахьа шо кхо хьа метта доаккхалда дийца, АллахӀа сихонца тхона юкъе дӀадоахалда шо. Дукха даьй, дукха ноаной ба белхабеш латтараш. Дукха Ӏодоаладаьд, дукха тезеташ доаладаьд оаха наьха коа чу, именно передоза тӀа, цу хӀама, хӀана аьлча, из наркотик Ӏочудийя, авареш байна дукха вежарий ба, передоза байна дукха вежарий ба, тахан укх дунен чу вай наха накъа болаш. Накъа бе дӀаоттаболаш дукха вежарий дӀакхелхаб именно цу наркотика передоза тӀа. Именно укхунца связан долаш да хӀама, школашка бераш шоай дӀаухаш дола метте, чуухаш дола хана, именно хӀама шоай дезала чӀоагӀа фу хила, е хӀама проверять де, ер начало употребления наркотиков я шоана. Укх хӀаман тӀагӀолла дӀа наркотик дӀатӀавалла, цхьа проблема йолаш дац шоана. Укхо сага, кегийча берий сознание хувц, хьо затормаживать бу, опьяняющее состояние хьаоттаю. Ший къахетаме АллахӀ вайцига употреблять де, е йоаржий АллахӀа низ дӀа ма кхоачалба акхар. Вай мохк меттабоалаболба АллахӀа, вай хьал меттадоаладолда. АллахӀа ший дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.